Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, longc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorqv ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh nzunc, yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en mbuo yietc zungv duqv buangh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 17 caux 18 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se Ziouv Yesu zorc longx m'sieqv dorn butv 12 hnyangx baengh hlutv nyei baengc, aengx zorc i dauh m'zing maengh nyei mienh longx. Naaiv se yiem Maako da'5 zaang 25 taux 29 yiemc, aengx yiem Matv^taai da'9 zaang 27 taux 31 yiemc. Maako da'5 zaang 25 taux 29 yiemc, caux Matv^taai da'9 zaang 27 taux 31 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov fin-saeng mbuo dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Maaih dauh m'sieqv dorn butv baengh hlutv duqv 12 hnyangx, hoic ninh kouv haic. Lorz ndie-sai camv nyei zorc, zungv zaaux nzengc ninh nyei nyaanh, baengc yaac maiv heng jienv njiec, zungv jaa hniev. Wuov dauh m'sieqv dorn haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv, ninh ziouc mbengx jienv bieqc wuov guanh mienh. Ninh mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang hluo Yesu nyei lui, yaac yiem hnyouv hnamv, Da'faanh yie hluo zuqc ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Yietv hluo liuz, ninh hlutv nyei nziaamv ziouc liemh zeih dingh mi'aqv, yaac haiz ganh nyei sin zaangc baengc longx nzengc mi'aqv. Yesu liemh zeih hiuv duqv maaih deix ninh nyei qaqv cuotv mingh tengx mienh zorc baengc. Ninh ziouc yiem zuangx mienh gu'nyuoz guinh sin yaac naaic, Haaix dauh hluo zuqc yie nyei lui? Ninh nyei sai-gorx mbuo dau, Sai-Diex aah! Mienh ndongc naaic camv mbengx zuqc Sai-Diex. Meih corc gorngv, Haaix dauh hluo zuqc yie? Mv baac Yesu mangc naaiv mangc wuov, mangc gaax haaix dauh hluo zuqc ninh. Wuov dauh m'sieqv dorn hiuv duqv Yesu hnangv haaix nor tengx ninh, ziouc gamh nziex haic, sin zinx nzengc, daaih gueic njiec Yesu nyei zaux-hlen, yaac zorqv ninh nyei jauv-louc gorngv nzengc mbuox Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh, Mv dauh m'sieqv dorn aah! Weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx mi'aqv. Baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Meih nyei baengc tuix nzengc aqv. Yesu cuotv wuov norm dorngx mi'aqv, gan jienv jauv mingh gau, maaih i dauh m'zing maengh nyei mienh gan jienv mingh, heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie mbuo maah! Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih zorc meih mbuo nyei m'zing fai? Ninh mbuo dau, Domh Gorx aac, yie mbuo sienx nyei. Yesu ziouc hluo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei, ziouc duqv aqv. Ninh mbuo nyei m'zing ziouc haih mangc duqv buatc aqv. Yesu hatc ninh mbuo, cin-maanc maiv dungx mbuox haaix dauh. Mv baac ninh mbuo cuotv mingh zunh Yesu zoux nyei jauv buangv wuov norm deic-bung. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuov taux siang hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Longc zaangc hieh zoih, biouv biouv nyei heuc, weic zuqc ninh mbuo oix ceng Zaangc Diex. Ninh mbuo njien-youh daaih laengz zingh Tin-Hungh. Lomh zaangc nyei ndiangx yietc zungv lomh nzoih daaih ceng loz jiex nyei Ziouv Yesu. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih cuotv jiex daaih ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih cuotv jiex daaih ceng Zaangc Diex. Tin-Hungh zeix mbuo longc jiex nyungc-nyungc, liuz mbuo oix zuqc baix ceng Zaangc Diex, horpc zuqc jorm hnyouv nyei laengz zingh Tin-Hungh, daaih baaux nzung ceng Ziouv gorngv njoux mbuo nyei mengh yiem weic taaih Ziouv Yesu. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih gueic jiex baix ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih cuotv jiex baix ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih gueic jiex baix ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, doic, cuotv jiex baamh ceng Zaangc Diex. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh dor-ziec haic mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo za'gengh laengz zingh haic mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu weic zuqc ninh za'gengh mbuoqc horngh haic. Nyungc-nyungc ninh ganh zoux duqv hnangv. Cuotv liuz ninh maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Mbuo duqv juangc jienv doqc jiex daaih wuov dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv nyei jauv. Ninh butv baengc hlutv 12 hnyangx. Butv naaiv nyungc baengc 12 hnyangx za'gengh kouv haic. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc maaih nziaamv gaux yiem mbuo nyei sin, tengx mbuo nyei sin maaih qaqv, tengx mbuo henv, tengx mbuo nyei buonv-sin wangc siangx, tengx mbuo nyei ndopv nyiemz yaac tengx mbuo nyei hmien nzueic. Mv baac se gorngv mbuo haaix dauh mienh mbuo nyei sin cuotv nziaamv camv nor, maiv maaih nziaamv daaih gaanv mbuo nyei ndopv, mbuo nyei ndopv ziouc baeqc, mbuo nyei hmien yaac maeng ziouc maiv benx mangc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv wuov dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv 12 hnyangx nor, mbuo hnamv daaih ninh nyei sin zungv maiv maaih nziaamv gaux daaih yungz ninh nyei sin. Ninh nyei ndopv yaac nqaai, ninh yaac jaic, ninh nyei hmien yaac maeng daaih maiv benx mangc aqv. Ging-Sou maiv gorngv muonc ninh mingh lorz ndie-sai tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Mv baac yiem Lugaa wuov gorngv taux ninh nyei baengc se mingh lorz ndie-sai yaac maiv haih zorc maiv longx. Mbuo dauh dauh mienh hiuv duqv nyei, butv baengc nyei jauv za'gengh aqc haic. Mbuo longc ziex ziepc hnyangx siou nyaanh mv baac siou duqv deix baav hnangv. Weic zuqc mbuo yaac qiemx siou deix, dongh mbuo qiemx longc nyei ziangh hoc mbuo ziouc haih duqv longc. Mbuo yaac hnoi-hnoi qiemx nyanc qiemx hopv. Mbuo yaac qiemx maaiz mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx lui-houx ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo butv baengc daaih nor, mbuo longc yietc hlaax nyieqc fai i hlaax nyieqc zorc baengc hnangv, mbuo nyei nyaanh zungv zaaux njang nzengc. Mbuo zungv oix zuqc gaav zaeqv zorc mbuo nyei baengc, mbuo qiemx zaeqv hlo gauh aqv. Mbuo hnamv daaih wuov dauh m'sieqv dorn ndongc haaix yaac zorqv ninh nyei zinh nyaanh zaaux nzengc, se weic zorc ninh nyei baengc aqv. Mbuo hnamv daaih yiem ninh nyei dorngx, ninh haiz gorngv haaix dauh ndie-sai gauh longx jiex, zorc baengc lingh haic. Mv baac ninh yaac mingh lorz ninh mbuo tengx ninh, ninh mbuo yaac maiv haih zorc ninh nyei baengc. Corc maiv daan naaiv hnangv, Yiutai Mienh nor ei jienv ninh mbuo nyei leiz nor, se gorngv haaix dauh cuotv nziaamv, wuov dauh nyei sin ziouc maaih uix. Laaix wuov dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv 12 hnyangx. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh maiv haih mingh haaix ndau, mingh haaix ndau mienh yaac maiv zipv ninh. Mingh haaix norm dorngx mienh yaac funx ninh maaih uix. Se gorngv ninh muoqv haaix nyungc ga'naaiv, wuov nyungc ga'naaiv yaac maaih uix aqv. Se gorngv ninh mingh haaix ndau caqv-bouc kuatv zuqc ganh dauh mienh, ganh dauh mienh yaac maaih uix aqv. Weic naaiv za'gengh aqc haic bun ninh, ninh za'gengh kouv haic. Ninh mingh haaix ndau, mienh yaac youx ninh. Mingh haaix ndau mienh yaac oix simv jienv maiv nitv ninh. Mv baac se gorngv ninh nitv zuqc haaix dauh, kuatv zuqc haaix dauh nor, wuov dauh zungv caux jienv maaih uix aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, Yiutai Mienh nor maiv maaih haaix dauh oix nitv fatv naaic dauh m'sieqv dorn, se laaix ninh butv baengc hlutv maaih nziaamv cuotv ninh nyei sin benx maaih uix nyei jauv. Wuov dauh m'sieqv dorn maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih noic duqv ninh nyei baengc longx. Dongh ninh hiuv duqv nyei ndie-sai ninh mingh lorz nzengc mi'aqv. Mv baac zoux gau maaih hnoi ninh haiz mienh gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc zorc nyungc-nyungc baengc nyei. Ninh ziouc maiv dingh nyei zimh lorz Ziouv Yesu mangc gaax Ziouv Yesu yiem haaix ndau. Ninh oix mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Wuov hnoi ninh ziouc hiuv duqv Ziouv Yesu jiex wuov diuh jauv, mienh camv gau, biomv jienv Yesu mingh. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc yiem hnyouv hnamv yaac sienx gorngv, Da'faanh yie haih duqv muoqv dangh ninh nyei lui-jieqv nor, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Ninh yiem ninh nyei hnyouv hnangv naaiv hnamv yaac hnangv naaiv sienx. Ninh ziouc jiez sin daaih, maiv gunv mienh ndongc haaix camv yaac baac, maiv gunv ninh nyei sin haih kuatv zuqc ganh dauh, ganh dauh haih maaih uix yaac baac, weic zuqc ninh oix duqv ninh nyei baengc longx, ninh ziouc mangc dingc Ziouv Yesu yaac mbengx jienv dauh dauh mingh taux Ziouv Yesu nyei nqa'haav, muoqv Ziouv Yesu nyei lui-juoqv. Ging-Sou gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn yietv hluo zuqc Ziouv Yesu nyei lui-juoqv hnangv, ninh nyei nziaamv yaac liemh zeih dingh, ninh nyei baengc yaac liemh zeih longx nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu ziouc naaic gaax haaix dauh daaih hluo ninh. Mv baac ninh nyei sai-gorx mbuo dau gorngv, Ziouv aac, mienh ndongc naaiv camv mbengx jienv mingh, meih corc maiv bieqc hnyouv mienh haih nziangc zuqc meih corc naaic gaax haaix dauh muoqv meih? Mv baac Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu hiuv duqv nyei, weic zuqc Ziouv Yesu haiz maaih ninh nyei qaqv cuotv mingh zoux gong mi'aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn hiuv duqv ninh nyei baengc longx mi'aqv. Ninh maiv oix mbuox haaix dauh, ninh ziouc hnamv jienv oix sekv-sekv nyei mingh aqv. Mv baac Ziouv Yesu hnangv naaic nor zimh naaic jienv mingh. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc sin zinx jienv gamh nziex haic, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maiv hiuv duqv Ziouv Yesu oix lorz sic bun ninh fai ninh yaac maiv hiuv. Mv baac ninh hnamv daaih ninh oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh ziouc mingh taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien gueic jienv sin zinx jienv gorngv nzengc nyungc-nyungc jauv mbuox Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Se weic zuqc meih sienx yie, meih ziouc duqv meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Baengh orn nyei mingh aqv oc. Wuov nzunc hnoi wuov dauh m'sieqv dorn ziouc hiuv duqv Ziouv Yesu maiv zeiz lorz sic daaih hoic ninh. Ziouv Yesu kungx oix gorngv waac orn ninh nyei hnyouv, tengx wuov dauh m'sieqv dorn hiuv duqv gorngv wuov dauh m'sieqv dorn maaih sienx fim. Ninh haih bangc Yesu, sienx Yesu, Ziouv Yesu ziouc za'gengh tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc. Gorngv liuz, Ziouv Yesu ziouc buang waac mbuox ninh baengh orn nyei mingh aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov dauh m'sieqv dorn mingh lorz ndie-sai zaaux nzengc ninh nyei zinh nyaanh. Mv baac zuov duqv ninh daaih lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu tengx ninh zorc longx nzengc ninh nyei baengc mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu maiv longc yietc norm zinh. Wuov dauh m'sieqv dorn maiv zuqc ndortv yietc norm lengx. Ziouv Yesu yaac maiv duqv mienh ceng ninh. Ziouv Yesu yaac maiv duqv mienh taaih ninh. Ziouv Yesu maiv duqv yietc nyungc fingx kouv zinh yiem ninh tengx wuov dauh m'sieqv dorn zorc ninh nyei baengc hlutv nyei baengc. Wuov nyungc mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu zoux haaix nyungc ndongc haaix yaac oix hiuv duqv gorngv haaix dauh muoqv ninh, weic zuqc maaih ninh nyei qaqv cuotv mingh zorc baengc mi'aqv. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu za'gengh maiv hiuv duqv wuov dauh m'sieqv dorn mingh hluo ninh nyei lui-jieqv fai? Zeiz nyei lorqc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu hiuv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu zungv hiuv duqv wuov dauh m'sieqv dorn daaih hluo ninh nyei lui-jieqv nyei. Dongh wuov dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv, maiv noic duqv ninh nyei baengc longx nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv jaa-ndaangc hiuv liuz ninh aqv. Wuov nyungc Ziouv Yesu zoux haaix nyungc oix hiuv duqv wuov dauh m'sieqv dorn nyei baengc hnangv haaix nor longx? Weic zuqc Ziouv Yesu oix bun mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv, maiv gunv haaix dauh butv gamh nziev nyei baengc, maiv gunv haaix dauh butv maaih uix nyei baengc, maiv gunv haaix dauh butv haih jiex mienh nyei baengc fai haih hoic mienh nyei baengc, Ziouv Yesu yaac maiv nqemh haaix dauh. Maiv gunv baamh mienh nqemh nyei, baamh mienh youx nyei, baamh mienh gamh nziev nyei, mv baac Ziouv Yesu a'hneiv zipv a'hneiv tengx dauh dauh, a'hneiv njoux dauh dauh daaih lorz ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac meih haiz naaiv deix waac nor, se gorngv meih nyei maengc yaac maaih ziangh hoc kouv, maaih ziangh hoc aqc nyei, nziex mv zeiz butv baengc hlutv bei, mv baac maaih ganh nyungc baengc, maaih ganh nyungc sic daaih nyauv nor, Ziouv Yesu yaac haih tengx meih fih hnangv nyei oc. Da'faanh meih bungx hnyouv daaih lorz ninh, sienx ninh nor, ninh ziouc oix tengx meih hnangv ninh tengx wuov dauh butv baengc hlutv nyei m'sieqv dorn nor. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, maaih ziex nzunc mbuo yaac m'daaih oix hnangv wuov dauh m'sieqv dorn nor. Ziouv Yesu tengx mbuo ndongc haaix camv, mv baac mbuo oix sekv-sekv nyei bingx jienv mingh mi'aqv. Mbuo maiv oix ko lo maiv gorngv mbuox haaix dauh. Mienh muoz-doic aac, meih haiz naaiv dauh butv baengc hlutv nyei m'sieqv dorn nyei baengc duqv zorc longx, meih haiz maiv maaih dorngx orn duqv meih nyei hnyouv fai? Mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv wuov dauh m'sieqv dorn nyei baengc duqv zorc longx mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu zoux daaih hnangv gaax ninh maiv hiuv duqv tengx haaix dauh nor, ninh naaic yaac mangc naaiv mangc wuov nyei. Wuov dauh m'sieqv dorn cingx daaih sin zinx jienv gamh nziex haic daaih gueic jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien gorngv mbuox Ziouv Yesu. Hnangv naaiv ih zanc mbuo cingx daaih hiuv duqv naaiv diuh jauv-louc, yaac hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se dongh maaih qaqv maaih lingc nyei Njoux Ziouv, yaac haih zorc duqv nyungc-nyungc baengc longx. Hnangv naaiv mbuo ziouc jangx jienv dongh Ziouv Yesu tengx liuz mbuo nyei jauv, Ziouv Yesu tengx mbenc liuz mbuo nyei sic, tengx zorc liuz mbuo nyei baengc. Mbuo yaac maiv dungx la'kuqv zoux zingh ginx tengx sienx daaih nyei mienh, tengx ninh mbuo nyei sienx fim haih henv faaux. Yaac taan bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx, tengx ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu, ziouc haih zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weih gormx mbuo. E^li^saa gorngv mbuo, bouh maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengc gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baengc. Dorh Ziouv bun bouh maiv sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim ganh longc meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bouh nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh paaiv ninh baengc camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bouh. Tin-dorngh Diex aac, maiv sic camv yaac gamh nziex baengc. Baamh gen baengc yie yaac maaih baengc daaih haeqv jienv yie. Laaix naaic yie hnyouv namx Ziouv leiz gox Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz tengx yie fingx jiex daaih. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yaac oix mbuoqc meih cing-nzengc Ziouv. Tov nanv yie buov yaac ken yie ganh ziouc mingh. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Zeiz nyei, 18 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic se dongh Ziouv Yesu corc wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh aqv. Mbuo duqv juangc jienv gorngv liuz wuov dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv nyei baengc. Maiv gunv ndongc haaix kouv yaac baac, ninh jiez sin daaih borngz jienv mingh lorz Ziouv Yesu tengx corc ninh nyei baengc. Ninh ziouc lorz buatc Ziouv Yesu tengx corc ninh nyei baengc longx mi'aqv. Ging-Sou yaac gorngv taux wuov deix i dauh m'zing maengh nyei m'jangc dorn, maiv gunv ninh mbuo m'zing maengh, mv baac ninh mbuo yaac maiv zueiz jienv wuov biauv, maiv buoqc jienv wuov biauv, zuov mienh uix ninh mbuo, zuov mienh tengx ninh mbuo hnangv. Ninh mbuo haiz Ziouv Yesu jiex jauv, haiz mienh camv nyei gan jienv Ziouv Yesu mingh. Ninh mbuo yaac maiv zuov, mv baac ninh mbuo huaax jienv mingh tov Ziouv Yesu tengx ninh mbuo. Ninh mbuo heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Tov korv-lienh yie mbuo maah! Maiv gunv Ziouv Yesu yietc liuz ziangh jienv nyei, mv baac weic zuqc ei baamh mienh nyei douh zong nor, Ziouv Yesu nyei nziaamv yangh Maa^li^yaa wuov daaih ziouc benx Ndaawitv nyei Zeiv-Fun mi'aqv. Ninh mbuo tov Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc naaic ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih tengx meih mbuo zorc meih mbuo nyei m'zing nyei fai? Wuov deix i dauh mienh ziouc dau, Domh Gorx aac, yie mbuo sienx nyei. Weic zuqc ninh mbuo sienx nyei, Ziouv Yesu ziouc hluo ninh mbuo nyei m'zing. Ninh mbuo nyei m'zing ziouc longx nzengc, njang mangc duqv buatc daaih aqv. Ziouv Yesu yaac hatc jienv waac mbuox ninh mbuo, Cin-maanc maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Ziouv Yesu hatc ninh mbuo maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh, se weic zuqc maiv gaengh taux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc. Se gorngv wuov deix i dauh mienh gorngv Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc nor, Yiutai Mienh nyei domh sai mienh kungx oix lorz jauv daaih hoic Ziouv Yesu, lorz jauv nyauv Ziouv Yesu hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv, wuov deix i dauh mienh yaac maiv haih ei Ziouv Yesu nyei waac. Ninh mbuo cuotv mingh zunh mbuox dauh dauh mienh, zunh buangv nzengc bun mienh muangx. Ninh mbuo zunh Ziouv Yesu tengx ninh mbuo nyei jauv bun mienh camv muangx se weic zuqc ninh mbuo maiv haih la'kuqv Ziouv Yesu nyei en, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv cingx daaih haih zorc ninh mbuo nyei baengc. Ninh mbuo nyei m'zing maengh mingh mv baac tengx ninh mbuo aengx haih mangc duqv buatc daaih. Wuov deix i dauh mienh zoux zorng-zengx zunh bun mienh camv muangx se weic zuqc ninh mbuo yaac hnamv jienv oix zunh bun mienh camv muangx. Mienh camv ziouc haih caux jienv ninh mbuo sienx Ziouv Yesu. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei haih duqv Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc buonv-sin nyei baengc, yaac haih duqv Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc lingh wuonh nyei baengc. Mienh muoz, gorngv taux naaiv nor, yie hnamv daaih mbuo maaih ziex dauh mbuo za'gengh haiz dorngc liuz aqv. Weic zuqc mbuo duqv zipv Ziouv Yesu nyei en, mbuo duqv Ziouv Yesu ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv Ziouv Yesu tengx liuz mbuo. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo gem jienv mbuo maiv gorngv, mbuo bingx jienv maiv gorngv mbuox haaix dauh, mbuo ganh hiuv duqv hnangv. Naaiv se kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc aqv. Hnangv wuov dauh m'sieqv dorn nor, mbuo zoux zingh ginx bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Hnangv wuov deix i dauh m'zing maengh nor, mbuo zoux zingh ginx bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Maaih ziex norm dorngx, maaih ziex nyungc jauv baamh mienh maiv haih tengx maiv duqv mbuo, mv baac maaih Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo nyei. Wuov dauh butv baengc hlutv nyei m'sieqv dorn yaac maaih sienx fim sienx gorngv Ziouv Yesu haih tengx ninh zorc ninh nyei baengc nyei. Wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh yaac maaih sienx fim sienx gorngv Ziouv Yesu haih tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei m'zing, tengx ninh mbuo aengx haih mangc duqv buatc daaih nyei. Weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim sienx gorngv Ziouv Yesu haih tengx zorc ninh mbuo nyei baengc, ninh mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac, bungx dingc hnyouv Ziouv Yesu tengx. Ninh mbuo za'gengh duqv Ziouv Yesu tengx liuz aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo za'gengh oix zuqc sienx taux daauh, sienx taux mueiz. Mbuo daux gaux tov Ziouv Yesu tengx haaix nyungc mbuo, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx haaix nyungc mbuo, mbuo za'gengh oix zuqc sienx dingc maiv dungx lungh hluotv, sienx jienv Tin-Hungh oix tengx mbuo. Mbuo yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz Ziouv Yesu nyei jauv, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv. M'daaih hnangv wuov dauh butv baengc hlutv nyei m'sieqv dorn longc nzengc hnyouv mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh, yaac m'daaih hnangv wuov deix i dauh m'zing maengh nyei m'jangc dorn longc nzengc hnyouv mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc m'zing nor. Ging-Sou laengz jienv waac bun mbuo, se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv lorz, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc. Hnangv naaiv yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz nor, Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo aqv. Baengh orn nyei oc, mienh muoz-doic aac, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Sienx Yesu maiv zeiz zoux aqv nziaauc, longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Ih zanc mbuo yiem naaiv Giduc maah, yiem tin-dorngh mbuo maiv hietv nyei jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx, sienx longx.